Sæl og velkomin. Já, takk fyrir. Og takk fyrir að stoppa. Eva Björg Ægisdóttir. Nýliði hér í hópnum, þannig lagað, þú fékkst Svartfuglinn sem eru ný verðlaun fyrir fyrstu bók. Já. Núna í vor, fyrir Marrið í stiganum. Já. Hvernig finnst þér að vera komin inn í þetta samfélag? Mér finnst það bara ótrúlega skemmtilegt og ég alveg svona, hefði ekki trúað því hvað það skemmtilegt. Ég hafði ekki hugmynd þetta þegar ég var að skrifa bókina. Já. Og bara mjög fegin að ég skrifaði glæpabók af því þetta svo skemmtilegt samfélag og mikið sem það hefur upp á að bjóða. Já. Hvernig byrjaði þetta hjá þér? Hvað var til þess að Marrið í stiganum var til? Já, það svolítið svona, ég hef náttúrulega alltaf verið mjög mikið að lesa. Já. Og ákvað mjög snemma kannski að ég ætlaði að skrifa bók. Já. Og svo var bara gott tækifæri að byrja á því þegar ég var búin með mastersnámið, fluttinga heim til Íslands. Var ekki búin að finna mér neina svona vinnu sem heillaði mig eitthvað sérstaklega. Já. Þannig að ég ákvað bara að drífa í þessu. Ég var búin að ákvaða að ég ætlaði að gera þetta fyrir 30, sko. Þannig að það var að verða of seint. Já, ok. Þannig að þetta var eitthvað sem hafði blundað með þér að skrifa bók. Já, mjög lengi. Já. En þú ferð út í hvað? Alþjóða stjórnmál viðskipti? Já, ég lærði með MS í globalisering, heita það, frá Tækniháskólanum í Þrándheimi. Það þýðist nú, hnattvæðing. Já. En já, kláraði það þar. Já. Staðan fyrir að fara í eitthvað svona skrifandi fög, en þetta var eitthvað sem að... Já, ég byrjaði nú sko, ég tók félagsfræði í háskólanum hérna og byrjaði samt í bókmenntafræði. Mér fannst bókmenntafræðin bara alls ekki skemmtileg. Nei, ok. Kannski, já. En það var svona, já, ég veit það ekki. Já. Nei, ég fór ekki neitt annað skrifandi. Ég held að maður þurfi ekkert að fara í skóla til að læra að skrifa, sko. Nei. Ég held að maður þurfi bara að vera með tölvuna fyrir fram að segja og byrja, sko. Já. Hvernig áttaðirðu þig á því að glæpasaga var eitthvað sem þú ég held ég hafi bara svo rosalega... taka þetta? Já. Það var í rauninni ekki meðvituð ákvörðun að skrifa endilega glæpasögur. Nei. Þetta er bara eitthvað sem gerðist eiginlega. Já. Og það er kannski þegar ég hef svo mikinn áhuga á fólki og af hverju það fremur glæpi. Já. Ég tók hérna félagsfræði og tók nokkra áfanga í svona, hvað sem svona, hvað heit það? Afbrotafræði? Já, það er orðið. En og hafði mjög mikinn áhuga á því og skrifaði meðal BA-ritgerð fanga og fangelsi á Íslandi og svoleiðis. Já. Þannig að þetta er bara eitthvað sem er svona áhuga þar sem áhuginn liggur. Já. Ertu komin af stað með næstu bók? Já. Og er það eitthvað svipað? Gerist þetta kannski svipað hjá höfundum að það verður til karakter sem að þú ákveður að fylgja eða þú passar þá áfram inn í þær hugmyndir sem þú búin að leggja eða ert að leggja? Það er gaman að fylgja eftir ákveðnum karakterum, sko, og gera þá svona seríu eins og svo margir gera. Kannski að þeim er að þróa karaktera í gegnum nokkra bækur og vill svolítið fylgja þeim eftir og mér fannst ég ekki alveg hafa klárað málin hjá mínum svona aðal karakterum í fyrstu bókinni. Og eins fannst mér alveg svona svolítið pressa á að halda áfram með það. Það var svona margir sem lásu bókina og vildi fá að heyra meira þau. Þannig að það kemur allavega inn í viðbót. Ég veit ekki hvort það verður svo mikið fleiri, en við sjáum bara til. Já. Hvernig verklag hefurðu á þessu? Þú ert í vinnu og þarf það að taka frá tíma eða? Já, svona hingað til hefur þetta gengið. Fyrst tók ég vinnu sem flugfræði og skrifaði fyrstu bókina þar. Og þá var ég náttúrulega í svona vaktafríum alltaf. Og sem var bara, ég mæli með því að maður alltaf skrifa bók með 2 börn heima, sko, sem eru orðin 3 núna reyndar. Já. Þannig að og svo núna er ég í fæðingarorlofi, þannig að ég er að reyna að skrifa svo mikið ég get þá. Og svo verður þetta bara að vera einhvern veginn. Ég held að maður finna alltaf tíma, maður finnur alltaf tíma til að gera það sem manni finnst skemmtilegt. Já, en 3 barna móðir með ungbörn er svona, þú veist, ræður ekkert endilega mikið sínu tíma, en það eru stundir á milli til að... Já, það er alltaf einhverja stundir á milli og ég meina þá gerir ég þetta bara kvöldin þegar allir eru sofnaðir eða ég finn tíma í þetta. Já. Hvað er það sem heillaði við skrifin sem slík? Hvernig nálgastu skrifin og hugmyndavinnuna? Skipuleggur mikið, teiknar mikið upp? Sko, mér langar ótrúlega að vera rosalega skipulögð og vera búin að ákveða alveg allt sem ég ætla að skrifa. Þá væri kannski dagarnir aðeins svona auðveldari. Fylla út í bara. Já, en þá væri það samt á sama tíma svo mikil vinna, finnst mér. Þá væri þetta kannski ekki
eitthvað sem að kemur þér á óvart eða já, þannig þú veist, mér finnst skemmtilega við það að skrifa að setjast niður og veit ekki alveg hvað ég er að fara að skrifa og svo eftir að hugsa maður bara, já, ok, þetta kom. Þannig að ég myndi ekki vilja taka það í burtu, sko. En náttúrulega, þú veist, maður er að skrifa náttúrulega glæpasögu og það þarf að vera eitthvað plott. Þannig maður er alltaf með kannski svona smá hugmynd hvert þetta muni fara. En svo breytist það. Þú veist, ég var til dæmis örugglega búin með hálfa bókina síðast þegar ég ákvað þú veist, hvernig þetta átti að enda, skilur. Já, akkurat. Þegar þú svona sjálf ákveður svona hvernig, já, eiginlega bara hútanið í því. Já, minnst ég einhvern veginn fyrir að kynnast fólkinu sem ég er að skrifa ef það meikar eitthvað sens. Já. En það er svona fer með mann eitthvað, já, þannig að, já, ég held að það sé mjög leiðilegt að vita allt fyrirfram allavega. Já. Þarna, þetta er í kannski fyrsta skipti sem þú ert á svona þingi eins og hérna Iceland Noir núna. Hvernig er að kynnast þessu fólki? Bara mjög skemmtilegt og það er sérstaklega hérna á Íslandi erum við með alveg frábært fólk sem er í þessu. Yrsa og Ragnar og Lilja og hann Óskar og sem er að halda utan hátíðina. Þau eru alveg öll mjög frábær og vilja allt fyrir mann gera. Þannig bara mjög skemmtilegt og svo maður að kynnast náttúrulega þessum erlendu höfundum líka og það verðist allt vera bara alveg topp fólk. Takk hérlega fyrir að stoppa hérna hjá okkur og kjáta við okkur. Þú síðan hérna, að því að við erum Storytel og tengt því, að þá hérna veltum við fyrir sér hvort að það er fyrir þig, skiptir það máli að hljóðbókin, eða sérðu hljóðbókin að virka jafnvel og bara bók sem er lesin, eða hvernig sérðu þetta? Já, svona fyrir mig persónulega þá vil ég frekar lesa, en mér finnst hljóðbókinu vera alltaf að verða stærri og stærri og mér finnst einmitt kannski henta rosalega mörgum frekar að hlusta og vera kannski að gera eitthvað, dunda sér eitthvað, ég veit ekki, prjóna eða bara í ræktina eitthvað með hann. Þannig að mér finnst alltaf bara frábært ef að fólk finnur sér leið til að hlusta á bækurnar, þú veist, ef það er ekki að lesa, sko. Þannig að ég held að það sé bara allt jákvætt. En af hverju heldur þú að það sé að gerast kannski núna, því að hún er búin að vera til dálítið lengi hljóðbókin? Þannig lagað? Er þetta að verða aðgengilegra? Já, ég held að kannski, þetta var náttúrulega áður á diskum eða ekki eða eitthvað svoleiðis. Svo nú er þetta komið í snjalltækin, þannig að þetta er kannski svona orðið aðgengilegra fyrir fólk. Það vera með þetta bara í símanum sínum og geta hlusta á þetta hvenær sem er. Þannig að það er svona, kannski, já, skilst það og þægilegt. Takk fyrir að kjáta við okkur. Já, takk fyrir að fá mig.